Belaino jwngjalo kwlaijak Choriram Chongbari amchaini Lembuthol kamini lukurok. Koktwma thangnai kwdwkma jora romwi Lembuthol amchaini kaisano lama tongmani. O kaisa lama twino rwngnogo rwng swrwngnairok laisuna nango, sak hamnogo laisuna nango, gana gini hatio thangnanibo o kaisa lamano. Phiyakheba o lama twino kisa watwi phaimani bisingtwi himnani tei sep kwrwi wngwi thango. Kaisa bridge tongo o lamao, phiyakheba o bridge bo jorao bai kwlaiwi kaisa kotor patimung wngnai, abo bo jorao saimansinai. Abo hai jwngjalo kwlaijak o amchaini lukurok. Khursata kwlaio o amchai wngkha hasteni tabukni haphangni Deputy CM Mwchang Jishnu Debbarmani amchai. Phiyakheba lukurokni khugo tabuk kok kasaka, kaisa Deputy CM ni amchai wngwi se abo hai jwngjalno naikolnai kebo kwrwi. Biyang thangnai lukurok hinwi bo tabuk kok silsamung kasai naikha. Khwnai naidi chini koktwma thumnai Buddha Debbarmano tamo kok saka o amchaini lukurok borokni jwngjalni kokno. Daily report, Chumui TV. E bwswrok balok kha ba, o lama mohai wngmani khe? Balokjak ble 30 bosor tong ang kwtao se prai bura se khana ya chwngbo. Chwraini theka se nungmani mono. Agi sini thago song se himlangmani bolong khe. Kwtabo bo chwng agini a obostha no choli tongo. Hwnkhe tamo unnoti ma kwlai khe ba aswk bosoro CPM thangkha tabuk BJP phaikha. Tabuk bo hai. Hwnkhe tamo develop ma kwlai kha. Gari kaisa lai maya, ha? Lama chikon satak phano watwi phaikhe himwi maya school tongo bwskango nukrano nwng to. High school to tabuk khobor ya, abo sini o thago thago chwng pori thangmani. Ta bwswk kwcham school. High school unnoti develop to sa saliya. Komse kom lama je cherai rok tangkhe porinai. Abono ta nwng nai nai leba lama bridge kwbai tongo. Side walling kwrwi, kunu kwrwi, Andisora lama area bo mo panthor ba. Khlaiyano, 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 ko election phaiyano. Election bwskango khe to kotorno phaiyano, hat romwi nai, vote rwdi chwngno hai rai. Koto kisu khlaiyano hinwi sai kok rwmano. Election paikhe paikha ta kok kwrwi kha ta. Emni mo bo under o khopjak o kami? Chini mo Chorilam RD block under o kwlaio, Dariathol BC. Ward number bwswk wngmano? Ward number 1 chini mo. No, ward number 1 na? Ward number. Hwnkhe to oro to belai ni chwngbo phaino phaikha, uanama sinja o je pul rok, o sorni bridge. Omo to belai cherai rok thangkha hwnkhe guardian rok phano logi thaya hwnkha hwnkhe kwlai phano jes phano accident wngwi mano. Koibar se abo ni to salaiya pun rok musuk rok laikha hwnkhe bwswk se kwlaikha. Cherai khonai bo kwlai yakmano bwswk dera kha aphuru se salaiya. Abo to tongo no tongo hwnkhe chwng yang cherai rok no school rok khe nwng nogo da samung tangnai bongno yang naikhlai khlai nai. Iko 6 mas school thango 6 mas thaya hin ta lama hamya aphuru khe thangwi maya. Hwnkhe cherai rok ni tamo khe nwng school bongni life tangkhe se mong naisala. Tangkhe nwng karwi chwng kanai saka. Chwngno kahai khe moso tono hwnkhe ADC, ADC hinwi ne. Iko Chorilam bai bwswk kilometer mo 1 kilometer se chini area. Omo khe Sir ni chini Deputy CM ni boni constituency mo. Omo, Chorilam ni. Jisnu ni na? Hwnkhe bo niji ni elakar ayang Chorilam twi guri thango chini ang bisingo habwi naiya. Hwnkhe abo tamo ma kwlai khe ba chwng naidi ta chwng bwswk backward o tong tabuk. Aswk obostha. Hwnkhe bono koyekbar bo saka chwng block o bo deputation laikha. Aphano kono mihi khlaiyano sajak, sajak simi khlaiyano hatiyako. Haikhe pogwi thango. Hwnkhe chwng agini bo chwng teibo phunukha, phunugwi rohorkha. Hwnkhe abono tabuk chwng kisa asa ta, tabuk chini ADC haphang kwtal phaimani ole. Chwng saka abono bo kisa borok bo naiyano hwno bahai tabuk asa ta bongno no. O lama rokno twi ponchayat rogo khe tamo rok salai kha? Ponchayat o to chai abo 25 bosor ni again se rwlaijak, daily se rwlaijak hinwi rwmani kono phol maya. Same result abo. Tabuk bo haino eko nugwi tongna ble aboni result. Ponchayat o tamo sayang na ba daily sai tongo ponchayat o. O lamano kisa nai rwdi. Bwswk waisa o je Bishalgarh waisa block kelenkari wngya da. Kelenkari ni ongso jabo kaisa it bai kwlangkha aphuru. Aphuru oroni bo ongso tongo a kelenkari ni. A kelenkari phuru a it bai kwlangma bai paikha ta. Bwswk bosor wngkha na it bai kwlangmani? Wngkha na bole abo bo 10-15 bosor se wngkha na. Tak kono repairing kwrwi. Iko jaga jaga kwrwi. Nwng naithak naithak mano lama botok pura. It rwkha hai nam matro bwswk nai 3 foot, 3 foot rok kano kaya. Kono kono jaga 2 foot, 1.5 foot khe boilang thaka it aphuru. A je kelenkari nongso singko ba. Abo phainai phaikha aphuru engineer phaibai khe le o bemon no sui thangkha borok. Samung gora gota khe tongo khlaikha kintu kwrwi cha. Acha, acha. Hwnkhe abo hai rok ta ko, tabuk abono tham sasinai. Nongno koijao abono kisa footage khlainai phunukdi chini Tripura haphang sono bo, bo hai tongo tabuk phano. Just national highway bai 1-1.5 kilometer wngano. Hwnkhe Sibaijala tongo, Sibaijala area, Sibaijala ju je santhaka mo bo town kwlai belai hijabo. Hwnkhe aswk gana tongwi se cinema aswk khe nwng pichhiya khe tonjakha. Tamo lab wngkha chwng oro ga tongwi nai. Chwrai rokno nwng delivery time rogo gari rok thana khe yang nani yang phai maya. Watwi wngkhe to phai maya, lama to kwrwi kwrwi. Hwnkhe nwng bwswk kosto wngwi tongkha, o Atharmura, Bormura se kisa develop wngkha na asa khlaio. Chwng oro tongwi se, sotoro tongwi se. Khe bono kisa naijadi ta. Takhukni mung khe tamo kha? Ani bumung Buddha Debbarma. Kami hwnkhe? Kami oro no Lemathor. Lemathor na? Hambai ako. Nokno lama koi bosor wngkha na mo hai jwngjal wngwi tongmani? O ma, balok hai chini mo akhino jwngjal balokjak. To phano ke phano khalai bo rwnai kwrwi, obonai bo kwrwi, kwba haikhe kosto khe ko laisui ma tonglai kha ta lama himwi. Gari bo phai maya, gari bo twlang maya, kwba. O lama twi biyang biyang thangwi man? Omo ayang oko Toksapara thangmano, Ramnagar thangmano, ayang Toksapara, Belasor, ayang obo bo thangmo, Bisalgor thangmano. Tam khe bai himwi ma thang ta. Himwi ma thang na. Hwnkhe omtwi to kaisa chwng phaiphuru school no bukha. O school ni mung khe tamo? Yo, abo de school de. Abo hwnkha hwnkhe JB school obo ta. Lemthor. Lemthor hwnjago. Bwswk class jora rok nai oro? 5 jora se. 5 jora. Hwnkhe nong bwsa bwtwi rok o lama twi ni school o thango? School o lama twi thango na? Hwnkhe oro to pool, oro to chwng kun phuru khe twi toro, kunu khe ba hanyo ma thangya twi tor khe ba lama se hamya khe ba khe thani bo chwrai rokni osubida. Pori maya, thangwi maya wngo aphuru khe. Twi tor phuru khe ba bor thangmano bo chwrai rok bai school o. Hwnkhe kosto khe, o wasi wasi ko buma bupha pha tunwi ma rwio. Bono tunwi ma rwi ta ko chwrai rok ba. Haikhe ma tonglai jata tei tam khaini chwla. Hwnkhe o bridge to belai kirima sinja chwrai rok thangkha hwnkhe. Kirima sa. Obo bo twi tor kha hwnkhe bai thangkha hwnkhe chwrai rok bo. Kun phuru khe bo chwrai rokno kiriya de twi kotor kwlai lai thanani kiriya diba. Hwnkhe buma phan tunwi ma rwnya, o bupha phan ma thangsinai. Chwraini osubida pori maya, thangwi maya. Hwnkhe ba agini bagwino omono chwng lama khlaina bagwi chesta khlai di hinwi ma salai jata. Chini osubidar bai chwng ma sata. Ponchayat rogo khe kuno rok sa salai kha? Saka, saka. Saka. Agini je hapang chai thanai rok hai khe ba agi tabuk je BJP hapang sorkar o tongo. Borok le tamo phai rok da nai kha? Aborok to wngliya, abo chwng wngliya hinwi chwngni paikha. Tobo tabuk je kwtal phainai no chwng ma ringnai, ma ring kha ta ko. Chini o Lemthor lama rok chwng upo mukhyamantri mohadoy upo mukhyamantri Jishnu Debbarma phainai chini o lama rogo chwng kaham khe ma himano hwnwi uansuklai tongmani biko chini o lama to sudu bazar hojar simi buya tei motoni school thang laisuk khaio chwng. Ar sudu obo simi buya twi ni lama ni bebak dik diya somosya problem chini mo kunu phano aaj porjonto tabuk phano wngya khu. O lama no to chwng himani balugwi tongkha. Tabuk phano wngano, wngano hwnwi simi sai tongkho, wngya hwnwi to saya, wngano hwnwi sao. Kintu tini bai prai no din logwi tongkha, tabuk sa jora o lamani kunu phano tangjakya khu samung. Tamoni sanai tabuk nongno lama to tabuk chwng pool rok phaino phaimani belai kheno risk ni. Tai hai khe bo lohar ni bridge rwmo. Chwrai rok thangkha hwnkhe belai kheno school rogo thangkha hwnkhe ICSE rok thango borok. Kwlai rok phano dukhu manwi mano. Aborokno khe tamno twi kok sanai nang o lamani twi. Aboni bagwi bo chwng prai no ponchayat hoite mota moti yang yang bo chwng obo no mono tumnani bagwi chesta khailai khe, kintu to phano rwano hwnwi simi sao rwlaiya. Somoyo abhai chwrai rok bo sudu abhai risk ni bolte no kwbo kwlaimani din bo tongo, somoyo watwi pantwi jorao hamya bwle romjaknai kwrwi tola kichik kwpla hwnkha hwnkhe. Ar school to ekdom daily phung aikha hwnkhe master hoite satro hoite pura chwngno himjagwi tongo. Tabuksa jora tei chini tei oino lama kwrwi mono bebakni chini asol lama chwng tabuk phano kaham lama ma himya bebak dik diya chini yang obab lama ni kaham ma himya twi kaham ma nwngya twi kwrwi twi nwng lainani mohai obab eko mohai rok ta somosya. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Nisikanto Debbarma. Para khe? Para khe Lemuthor. Nong ponchayat khe? Dariasthal. Ward number bwswk? 1. Ward number 1 na?